Kasag, alatan, o, mga pareho. O, inupuban. Yun, tinama na. Sapin sa kamot para diri malanit pagbatak. Yun, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita mga padi, mga madi. Upodi naman ako niyo mga padi. Urupod na naman kita kay riparoon ta an panulod sa bubo truck ta. Kay kung nadumduman niyo mga padi, yadto na pagsirok ta sa saro ka adlaw, inabutan kita sadto sin makusog na subasko, uran, hangin. Kaya diri kita sadto nakasiraw. Diri ta nato naubos kasiraw an mga bubo trap ta. Diri ta sadto nasiraw mga padi, nasa napulo pa na bubo trap. Kaya an mga bubo trap ta niyan, an nasa napulo, nasa 6 ka adlaw na. 6 ka adlaw na mga padi sa irarom sa dagat. Ayan, mga padi, o. O, may kugita. Yan kugita mga padi, o. O, mga sumsumanan sa mga padihon ta. Siram sini. Yan, siyempre mga padi, diri nawara an sulay bagyo. An mga paboritohonon man sa mga padihon ta. Mga padi, o. Yun mga padi, sa mga gusto palang mag-imod san paghimo sin na bubo trap, kay an iba ta na mga padi, o, nagharapot kung paano ngaya an paggawa ng bubo trap. Imudon lang niyo, yun doon nakatulo yun na nakapin. An saro, paano ba gumawa ng bubo trap? An saro, paano nga ba mangibot? An saro, paano nga ba magluto sang kibot? Imudon lang niyo, yun lang yun sa unahan nakapin. Yan, kung magpa-share man kamo mga padi sa YouTube channel, may YouTube channel man ako mga padi, Padi Pards TV man gihapon. Yan, i-search lang niyo Padi Pards TV man gihapon. Yan mga padi, haw. Yan, mayroon man doon mga padi sin pangibot. Yan, pagluto sang kibot. Yan, paggawa ng bubo trap. Yan, ha, mga padi, ha. Yan pa mga padi, an kuwan pa ini, an 6 ka adlaw sa irarom sa dagat. Damot an sulod mga padi. Yan, an nagsurulod mga padi, mga alatan. Siram sini. Kasag, mga padi. Kasag, alatan, o, mga padi, o. O, inupuban. May mga kasag, mga padi. O, mga padi, kasag. Mao yan nginangaranan didi mga padi sa Bulan, Sorsogon na kalintugas or bungkang. Siramon ini pangbangot mga padi sa langka, o, saro. Duwa. Tulo. Upat. Lima. Yun. Tapos na kita magsiraw mga padi. Naubos ta na an mga bubo trap ta kasiraw. Nasa 24 piraso na bubo trap an nasiraw ta. Yadi na an dakop ta mga padi, o. Yun. Yadi pa mga padi. Yun. Sigurado na an pambugas ta. Yadi pa mga padi, o. O, yun. Mauli na kita mga padi. Yun. Ayaw lang niyo pagkalimuti mag-follow, like and share. Yun lang mga padi. Salamat.